Ақ қойылым, ақ бишке бітті. Мына бүгін қалдайған қырғыз елінен ақ батақ құлынымыздың мұсылманшылық жолында сүннетке отырғызып, қалдайған қырғыз еліне сүннет той берді. Алас, арбаледен қалас. Алас, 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 арбаледен қалас. Арбаңыздар, ақ сақалы жай қалған аталар, ақ елечек апалар, қағылайын қырғыз ел. О, жаратқан Құдайым, ислам құлыныма өмір. Бақталай, бақтығу бала, бекемден соғып, бекем Құдайым. Алас, алас, арбаледен қалас, келген мейман, жамы жұрт, қырғыз елім, ұрып туған аман болсын. Жерлерімізде бейбітшілік, тоқшылық, молшылық, баршылық, берекешілік заман болсын. Қағылайын той иелері түнді бүгін биік болсын. Керегеңер келем болсын. Ойлығыныңар аруақта арғача берек болсын. Уғыңар күшті болсын. Ислам құлынымыз күшті болсын. Бақайғы шой бабалардың жолын жолдай тұрған, ел жерін әрманастай әртүштіктей қорғай тұрған хан келатан, батыр келатан, жігіт келатан, алқа, қолша, қоштып тосу аланы. Қағылайын ұлыным, башыңдан бақ кетпесін, алдыңдан тақ кетпесін. Қана алға ұлыным, қолшағылар болсын. Perişten ulup olsun, her manastay er olgun, her düştükte şer olgun. Argımak minip kamçılap kılınım, el cerinde korkun. Kılının dona tenesi, barın çoğu bir üybülü, uğuylü, kız uzatıp ırıskına bölümlü. O жаратқан Allah, құлыныңа чоң болсын жүрегін бер, ененің мерінін бер, елдің тірегін бер. Алас, алас, қағылайын құлыным, ақ жолың ашылсын, жолыңа жаратқаныңның нұры шашылсын. Алас, алас, арбаледен қалас. Қағылайын құлыным, ана тудай биік бол. Мұна бүгін шолақ сарайда отырған аталарындай ұлық бол. Бұл өмірді ана тудай биік бол. Арғачаңда аруақ, ақ қалпақ киіп,
Gele koy ak kalpağımdı başına oturayım. Bu benim oğlum emez, bakmaz uğra, umar yine atalarımdın oğlum. Gele koy. Ağlayın bulunum, kamçılar ekleri sap oldu. Has düşmandan sap oldu. Kulübümdü kamçılar, asmanlar iyi gayçılar. Kırgızdın arkamine, kamçığa sap, mutlu mırdalarından bulunur. Uşul kamçılar kaçar, canında çokuşum olsun. Koltuğuçum olsun, korkuçum olsun. Cancı ömrüm olsun. Arın bak beni öttüm bu düğüne, gel oğlum. Havaktan gelgen çaçılar, asmanla cede çaçılar. Etekten gelgen çaçılar, el cerime koluma çaçılar. Uşul İslam kulunumuzdun, tübölüğü tüz olsun de. Tüttükü çiğin çaçılar hep men çaçılardan çaçayım. Urmatlı meymanlar, Kırgız elin uruk tuğan, cumuray cumuştuğun aylardan olsun. Her biriniz dediğinizlerde ımır kaygı şılmış kürküsü. Ağlanamıyı canını tutsun. Alemet atene, suyun, burun, gönlü börardayın düzgün şahtıl olsun. Çegenin emşin çaçılardan tatlı olsun. Özü boydan başlayın, ala boydan. Abbasının babası, Abbasının babası. Rısırgın çoğu ikisi nedir batası. Abbasının babası, Abbasının babası. Rısırgın çoğu ikisi nedir batası. Ağızlarınızdır gönevere çömürü kıvıralarınızdır atallar. Pürüzsüzler dedi, tereyi şeriştiriz. O Ermanastın urpakları, vatan benim el kılırız. Çankır benim cer kılırız. Alakanlı çayalı, mutrayılan İslam bulunuzda. Ak otalarını alın. O benim, o çıraktan Allah, hava tuğırız çerin sapına. Ak kalpak kırgız elin sapına. Uçağın degen kuşumdu sapta, uğumdu uçta, uğumdu sapta. Uçağımlar kızındı sapta. O çıraktan Allah Teala İslam urpağındı, kulunumdu, bölüm